kulolu thando mina ngigwetshudi likajele kulolu thando mina ngigwetshudi likajele lalela ngikutshele ngisho seshikilile walandela unhliziyo ngiyise ngimlandele ngisho sengimtshelile amagama aqinisekisa ukuthi okwami naye sekuphelile ngehlulekile ukumukela ukuthi usehambile ngisho sehambile inhliziyo iyathuka ithi ngizothina uma ingahamba ngempela kulolu thando mina ngigwetshudi likajele ngisula ngehluleka nokuliphosa ithawula ithi inhliziyo wena thula mnikele inyithuba kanjanje ngoba kuyafana othandweni lwethu bese sihlala ngokuxabana kungasekho nokuthembana ngisho sekuvelile ukuthi siyachithelana kuyafana inhliziyo samfuna kulolu thando mina ngigwetshudi likajele izikhiye zayophosolwandle sengihlala ngidliwa ngumzwangedwa lento mina ngizwa ngedwa sengisaba nokuphumela ngaphandle Nkosi yami basothi ngiyahlanya ngike ngithuke sengikhuluma ngedwa njalo mangicabanga ebusuku ngiyalala ngiyamphupha ngiyaphaphama uthando livuka ngamandla kube sengathi ngamemeza ngithi ngilinde kuleyo ndlela yakwathando mina ngifuna ukuyihamba nawe yizinameva yahlaba ngizobekezela ngikwekhulekele konke okwenzayo uzishaza kuyiphula eyami inhliziyo ngizobekezela ngikwekhulekele ukuthi hleze lawo mehlo egcine evulekile hleze ugcine ukubonile ukubaleka kwekusasa eliqhakazile engifuna mina nawe siliphile kulolu thando mina ngigwetshudi likajele izikhiye zayophosolwandle sengihlale ngidliwa ngumzwangedwa uthando lona lisekhona kepha izenzo zakhe zingidumazile ziyishiya inhliziyo ikhathazekile kodwa ngiyophila kanjani nothando lwakhe olungaka olwakhe leke lapha kweyami inhliziyo ngisho sengizama ukunika omunye umuntu ngiyamesinda wathi senza umusa ukungithanda ngothando ke wathanda ngalomunye umuntu ngaphambilini wathi ngithande ngolwami nami singabantu kasifani mina soze kuphula inhliziyo leso sithembiso singishayisa ngovalo nasebeke bafika ngaphambilini bebethembisa okufanayo kulolu thando mina ngigwetshudi likajele wabuza ngelinye ilanga wathi senzo yini sani silile singaka ezani inyembezi engaka ngathi ngisulu sabafelo othandweni ngasuke ngamthanda kakhulu ekuqaleni wathi wena unikeleleni ngenhliziyo yakho kuye kwasekuqaleni ngathi kwesinye isikhathi uthanda livimbeki luziyela lona kwelisuke elimthanda kanti isihloso kasifani abanye basuke bedlala thina sibe sithanda ngokweqiniso